Tini wngkha 27 January 2021, 10323 ni tini ni salphungni norokno chwng mangpili phunugwi tongmani. Tini nukna city center o tini phungni aisiri siri, aisiri siri no oro city center bwskango 10323 ni bisingo Joint Election Committee ni je sebok khai maya karnai rok joto chini sebok maya karnai rok police ni 144 raida, kerong raida phwnangjakmani bisingtwi yagulo joto tuli ma thangbaikha, tabuk khoroksa borok kwrwi. Haino hai borok oro tini diboro achuk phikha, achukmani bisingo haino hai borok kisa oro raida ni bisingo tongmani borok romwi tangjakbaikha borokno jotono, kebono khe police custody o, kebono khe ICU, romjakha, kebono kebo wngya phano nwi chini sephano kwbang 10323 ni sebok maya karnai takhuk bukhuk song sago dukhu manbaikha hinwi chwng koktwma saimano. Mankha phaidi oro takhuk khoroksa tongo, bo bai chwng kok salainani, bo bai chwng kok salai, bobo 10323 ni Joint Action Committee ni bobo haino khoroksa takhuk, bo sal brum brum no bobo haino oro 10323 ni bisingo je tongwi tongnai kaitham mothani Joint Action Committee ni chobao norok nukkhana chwng sal brum brum no norokno chwng update phunugwi tongmani. Phiyaba chini chwng bwskang bwskang chini 52 days wngkha, 52 din wngkha, 52 sal kakha, aboni yagulo tini borokno bacharwi rijakha. Tang bagwi norokno bacharwi rijakha tini aswk je norok tang bagwi hingke montri okra norokno talni bisingo kok mane abo norok narwk ya. Director chwng khnakha, director ni khasingtwi, secretary ni khasingtwi norokno norok je memorandum submit khaina rok aboni rok reply rok rwna norok rwjak ya. Tamoni bagwi tini khe abar twi bai, huku bai, latha bai khe norok kisa rijak. Norok jotono nugwi tongo December 7th ni simi peaceful demonstration o jaga wngmani Joint Movement Committee bai je nukjakmani. Haiphano puilani simi tini jora hwnkha hwnkhe belai kheno kaham kheno thangwi tongmani miya jora. Haikhe tini bai hwnkha hwnkhe day 52 already wngwi tongkha. Haiphano tini tamo imang chawi chwng wng thangkha nukha hwnkha hwnkhe phungni 6ta jorao suddenly borok haiya kuwi 144 impose khaikha. 144 impose khaimani loge logeno duita moncho borok swbai baikha, swbai yakwi borok biyang twlangkha saimanliya. Haikhe amoni loge loge chini donation box tongmarok jeta chwng lukurok chwngno hamjagwi chubamani a rangrokbo twlangkha, mairungrok, mwkhwtwng-rok jotono tai chini kwbangma master chakri khai tongnairokni bag-rokbo twlangkha. Haikhe tini tamni bagwi o jagao borok swbaina nangkha, amono chini kaisa belai kotor swngmung sorkarno. Aswk joratwi chwng din logwi achugwi tongkha, tamni bagwi khlaiya, tamni bagwi tini khlainani nangkha. Norok jotono nukkhana, miya chwng Agartala o, Agartala bising sohoro chwng homchang twiwi je rally khlaimani, koyek hajar borok rally khlai laikha. Haikhe a jagao chini unity bo khub sombhob government rok nukkhana, haikhe borok teibo choba kotor khlainani rok kiriwi phano borok o step rok naharkhana hwnwi chwng ma chongo. Haikhe amoni bagwi tai kaisa sana muchungmani hwnkha hwnkhe chwng 16 tarik January o chini JMC rok memorandum je joma rwmani, amo chwng reply mana tongmani 16 tarik January o. Haiphano tamo wngkha hwnkha hwnkhe education department bo tabuk swk jora chwngno reply riyakho, chini Soma Gupta madam, education secretary, bobo chwngno tabuk swk jora reply riyakho. Kintu amoni swkang malai phuru Soma Gupta madam amtwi kheno chwngno kok kwcharwi rohorkha je 16 tarikni age phano norok reply manwi mano hwnwi. Haiphano tini tamo nukjakha hwnkhe borok memorandum reply si rimiya. Chwng khachongo amono memorandum o je chini demand rok tongmani amo jotono legal point. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe o legal point no fight khaimani bagwino government rok a reply rwnani borok chukya. Legal no reply rwna thangkha hwnkhe no chini chakri torogwi thangsinai. Amoni bagwi chwng uansugo, JMC uansugo, sorkar tabuk jora tei bongni bwkhao muchungmani kwrwi khuna, amoni bagwi borok reply bo riya. Haikhe kaisa sit-in demonstration oro je khalaijagwi tongmani 52 days complete ni dino o jaga borok moncho rok swbaikha. O jaga no bongni je kwbangma bongni action je khlai tongmani sorkarni police rokni bisingtwi, omoni bisingtwino kaisa clear picture wngwi thango je sorkar tabuk phano bongni kha yokya khu chini job no naraknani bagwi. Tai borok samabo tongo vision document rogo. Borok je hai khe hwnkhe power o hai khe hwnkhe ain no modify khaisi. Borok uansukha chini chakri thangkha. Kintu ain no modify khaiya khuise borok chwngno haino hai chakri o narak phinani. Tabuk bai tini bai hwnkha hwnkhe 3 bosor laijak. Hai khe o sorkar je chwngno mwthangnai hwnwi samani, tabuk biyang kwmai thangkha. Omo kaisa JMC ni swngmung. Borok buphuru chwngno chini je permanent settlement je hwnwi kok rwmani, buphuru chwngno khlainai. Chwng teibo naina thangkha hwnkhe je judgment rogo, 2014 ni judgment rogo je nukmani, a jorao 462 teachers rokno twiwi challenge khaijakha. Tai baki to challenge boya, na borok petitioner, na borok respondent, High Court ba Supreme Court o. Hai khe bongni chakri bahai khe thangkha. Amo belai khe swngmung kotor chini. Reply maya kho. Amoni a jinis rokno chwng memorandum no swiya khwi chwng rwkha. Tabuk si jora twi reply riya kho thangnaio. Onekbar chini sir A B Pal newspaper rogo norok swimani nukkhwna, 127 para hwnwi norok je khwnawi tongmani aswk jora twi. O 127 no clear khe swijak tongo je borok challenge borokni chakri paikha, je borok unchallenge bongni chakri jebabe bui khlai tongo amtwi kheno khlai manai. Hai khe amoni bagwi o jagao right to equality belai khe violate khaijakha. Article 14 no twi norok saimano je right to equality. Hai khe o jaga right to equality wngliya. Je dino judgment rwo Supreme Court High Court o 2014 o total writ petition 58 ta writ petition tongo. 58 ta writ petition ni bisingo kaisa writ petition, writ petition number 537, a writ petition hwnkha hwnkhe 2012 o je science chakri tabuk swk jora twi je khlai tongnai rok, borok tabuk bo khlai tongkho, bongni writ petition tabuk phano implement wngya kho, amoni bagwi ang right to equality ni kok sao je chwng o jaga equal babe treat khaijakya kho. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe 58 ta writ petition ni bisingo 57 ta writ petition implement khaikha, amo bo illegal babe terminate khai rwbaikha 10,000 dol rokno. Tai kaisa writ petition jeta tag wngjak tongmani judgment o, a writ petition no hwnkhe tabuk se jora twi bo implement khaiya kho, tai borok chakri bo khai tongkho. Chwng tabuk bai hwnkha hwnkhe 9-10 mas nogo aswk laijak, chana nwngnani belai birmano tonglaio, kwbangma kwrwi kwrwi poribar ni bo tongo. Tai kaisa teibo interesting kok ang norokno kisa sai khwna rwnai. O jagao jehetu angko chini Kok Tripura ni channel, chini takhuk tei bukhuk chwng je nai tongnai rok, tai kaisa chini case no twiwi teibo interesting hwnkha hwnkhe 58 ta writ petition ni bisingo duita writ petition tongo. A writ petition number hwnkha hwnkhe 208 writ petition, tai kaisa writ petition number hwnkha hwnkhe 281. O je duita writ petition tongmani, o writ petition o hwnkha hwnkhe je petitioner rok hwnkha hwnkhe general category ni wngkha, hai khe tai kaisa hwnkha hwnkhe OBC category ni wngkha, SC category ni wngkha, hai phano borok sabono challenge khai hwnkha hwnkhe borok ST category no se challenge khaio. O duita writ petition dui, 208 tai 281 o duita writ petition. O je 58 ta writ petition ni bisingo o duita writ petition hwnkha hwnkhe general hai khe SC tai baki je wngko category tongnai rok borok ST no twi se challenge khaio. Hai khe ST no twi challenge khaina thangkha hwnkhe ST se petitioner wngna nango. Omo Right to Prevention Act, ST, SC hwnwi chwng khwnao, 1989 no swnamjago. O ST, SC Prevention Act 100% violate khai thangkha. Hai khe omo je verdict rwmani dino, omo khe High Court nukliya da? Amono chini kaisa swngmung kotor. Tabuk to norok mane democratic sitting demonstration obono bahai khe norok swbai rijak kha. Borok 2 mas, mukhyamantri 2 mas kok obo norok narwkliya. Borok norokni deputation ni reply rina bo kok thangma abo bo rijakliya. Norokni tei movement bo mane peaceful movement se norok hai khe destroy khaijak tei bo bahai movement norok riya. Belai kheno omo proshno kotor wngkha. Tamni bagwi hwnkha khe norok saimano o jagao je peaceful agitation je wngwi tongmani. Ang to khoroksa 21 jon JMC ni member ni khoroksa si. Haikhe o jaga o je peaceful demonstration o omtwi khe je dismantle khai rijakmani, omo tamo wngnai chini bwskangni wngkha chini naimung rok tamo wngnai, omo chwng JMC meeting khlaimani bisingtwi, kok chaplaimani bisingtwi chwng next step no saklai rwnai. Chwng koyek din age bo press meet rogo chwng bare bare sawi tongo, chwng democratic babe protest khaikha, Gandhi ni footpath no himwi chwng tabuk nini Janchira nini, nini Netaji ni ba different kind of je freedom fighters rokni amtwi kahai movement phano chwng tabuk naharjagwi mano. Haiphano omo finalize decision yakho, chini JMC member rok koyekjon rok arrested tongo. Borok no phiyokmani ulo chwng meeting achuknai, meeting achukmani bisingtwi chwng saklai rwnai, chini bwskangni naharmung rok bahai wngnai amo chwng press meet khaino chwng sai rwnai. Police naimathani adong rok oro city center bwskango nasinglai tongo. Haino hai oro 10,323 ni tabuk yak bara tongwi tongnai borok Joint Action Committee ni borok kebo phai oda asok phai borok phai oro choba da khai no aborokno kasunani bagwi adong rok tabuk kuthumlai tongo. Phiya ba tabuk jora twi hinkhe borokni next borokni tamo movement wngnai, tamo borokni choba wngnai, abono twi tabuk clear ya. Phiya ba tini jora twi borokno 144 raida tei city center o manliya. Tisai rohorjak kha, omoni 10,323 tini salpung romwini borokno twi kama, borokno kuphur kadani gate, borokno phan khe romwi tlang thangmani, o khe romani khe tei kwbangma silchamo borokni donation box rok borokni monso rok swbai tlang thangjak, borok nai tongmani bagwi belai kheno hambai nai tongphini teibo kok. 51 din jora chwng santipurno bhabe je gono obosthan khlaikha, khlaimani oro chwng tini tei kaisa step naharkha, tei kaisa step naharwi chwng tini je road block khlaikha, road block khlaitani o chini je 10,323 ni phwrwngnai phwrwngnaijwk rokno jebabe borok bo tok khlaikha, kwbangma chini phwrwngnai phwrwngnaijwk accident bo wngkha haino, tabukbo hospital o kwbangma kwlaijak. Teibo ang sana muchungo je Swarashtra Doptor, je Rajya Sarkarni je police prosason, chwngno jebabe torture khaikha, abo sana mote ya. Khub lachimasingcha bepar. Naidi, chwng kaisa asami, kaisa murder ba kaisa rape case khlaikha hwnkhe bono chwng swtwinani, khinani, chanani sompurno chwng bebosta khlai rimani nugo. Tabuk agini simi je nuk phaimani, kintu tinini je andolon khlaitani o chwngno je arrest khlaikha, gari bising dai tonkha, arrest wngni hwnkhe chwng wngkha. Aboni pore bo je Tripura Police ni SI tongnai rok tei oro mwrwgwi tongnai police constable rok borokno khulumwi sakha je ang swtwina muchungkha, ano kisa swtwinani bebosta khlai ridi hinwi. Kintu kuno obosthate borok abo maniya, haja hapdi hinwi sao. Mane jebabe bebohar hamya abo sanani moton ya. Chwng abo saisi maya hinwi sao. Borok swtwinani bagwi koi samani phonto si borok obono swtwinani bagwi bebosta khlai maya. Nangkha hwnkhe security phonto ridi, doglamo phano bachai tongthu. Obo hai khe bono request khe samani pore bo tini swtwinani rijakliya, bus garini bisingono swtwi ma rikha. Obo hai je condition chwng nukya kho Bharat borsho o, obo hai kunu jaga o phano je police romkha hwnkhe khinani swtwinani bono bebosta khlai riya, je jaga tongo aro se ma swtwinai, aro ma khinai hinwi sao. Obo haino ani Tripura basi je nai tongnai, kok Tripura ni bisingtwi norokno ang jotono sanani muchungo. Tei ang sanani muchungo chini je Tiprasa, je BJP IPFT je khlai tongnai rok, tabuk NC Debbarma, Mebar Kumar Jamatia montri o achugwi tongo, kintu borok bo tabuk jora kok thaisa bono saya. Tini 10,323 ni bisingo prai 3000 ni above chini 10,323 je phwrwngnai, obo hai je Lord Kotor je chakri manmani, obo hai thinango tei manglak hinwi ang kha khaio. Haini bagwi joto Tiprasarokno ang koinai, chwng sinina nangnai je chini bagwi sabo samung kaham tang, hwnwi chwng obono jotono sinina nangnai. O kok saino jotono koi ani kok samano.